Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa kafa. Assalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadinil Mustafa wa ala alihi wa sahbihi ahli sidqi wal wafa. Rabbi israhli sadri wa yassirli amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'du. Hadratal muhtaramin, para masyayikh, para kiai, para habaib, tokoh agama, tokoh masyarakat, para sepuh bini sepuh, takmir masjid dan musola yang saya takzimi, para pejabat yang berkenan hadir dalam semua tingkatannya, wabil khusus Bapak Wakil Bupati yang saya hormati, segenap panitia pengajian dalam rangka peringatan Tahun Baru Islam sekaligus santunan yatim piatu dan duafa yang digelar di Dasmu Minggiro Raketok Ketapan Rame, Kecamatan Trawas, Kabupaten Mojokerto. Sahabat Ansor Banser yang saya banggakan, Bapak Ibu, kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Makan onde-onde, minumnya susu, he wong Ketapan Rame, I love you. Alhamdulillahirabbil alamin. Sore hari ini saya pas puasa, kopi saya dikasih Pak Wakil Bupati saja sana. Dikasih Pak Wakil Bupati, sapa ngerti dadi bupati. Amin. Alhamdulillahirabbil alamin. Bapak Ibu, saya itu orang yang ditakdir oleh Allah senang puasa. Jadi bagi saya puasa itu hobi. Makanya dulu saya gemuk, sekarang badan saya seksi. Karena saya rajin puasa. Mungkin Bapak Ibu Ketapan Rame, mumpung ini bulan Muharram, saya sampaikan salah satu ibadah yang disukai oleh Allah itu puasa. Makanya orang puasa itu biasanya akan diberikan kelebihan oleh Allah. Jangankan manusia, hewan sekalipun kalau mau puasa itu pasti sakti. Contohnya siapa? Ular. Ular itu makan sekali puasa 1 bulan. Maka Allah memberikan senjata kepada ular, namanya upas. Bisa. Beda dengan kambing. Kenapa kambing gak sakti, gak punya upas? Karena kambing gak pernah puasa. Sing dipikir mung panganan tok. Makanya sampai orang Ketapan Rame pengajian gak dapat cenek, itu pasti marah-marah. Karena orang Mojokerto itu punya prinsip ngamal yen orang ngemil ngomel. Makanya kalau pengajian pasti acaranya ada 2. 1 acara inti, nomor 2 acara untu. Coba ibu-ibu yang di depan itu. Beda dengan bapak-bapak masih utuh, ibu-ibu entek kabeh. Pantesan lemu nih ra umum. Makanya coba Anda lihat, orang digigit ular itu berpotensi bahaya. Kalau digigit kambing nggak ada potensi bahaya. Kenapa? Karena ular rajin berpuasa. Maka kemudian ketika banyak orang bertanya, apa yang hari ini Gus Miftah dapatkan? Ya mungkin salah satunya adalah buah dari puasa. Karena saya sejak mahasiswa rajin puasa, bahkan sejak nyantri rajin puasa. Nah, maksud saya apa? Ada 3 doa yang pasti dikabulkan oleh Allah. Salah satu da'awatin mustajabun. Salah satunya adalah dakwatus shaim, doanya orang berpuasa.
Lah orang itu kalau mampu menjaga perutnya biasanya mampu menjaga lisannya. Itulah kenapa orang berpuasa mulutnya bau supaya banyak diamnya. Makanya saya nggak sepakat kalau bulan Ramadan orang teriak-teriak, orang berpuasa minta dihormati dengan cara menutup rumah makan. Saya nggak setuju. Bagi saya kenapa orang berpuasa mulutnya bau? Karena bulan puasa itu yang perlu ditutup bukan rumah makannya tapi cangkemnya. Maka dikatakan diam itu emas. Makanya kalau bapak-bapak istrinya minta emas, bapak-bapak diam. Karena diam itu waktu adalah uang. Makanya kalau para istri minta uang, bapak-bapak kasih waktu. Nah, ini mumpung bulan Muharram. Muharram itu kan ditandai dengan apa? Sayyidina Utsman bin Affan radhiyallahu an, sahabat Kanjeng Nabi yang populer, yang viral itu kan ada 4. Dan 4 orang ini semuanya punya kelebihan masing-masing. Berapa bu? 4. Tolong lihat jari saya, jangan lihat cincin saya. Jangan bilang pamer kamu. Kan aku malu. Copot aja. Muga-muga keri. Yo tak nggo meneh. Pengajian amplop tipis kelangan cincin aku. Terawas murah dinyang. Saya tanggal 10 Juni diundang Presiden untuk bicara tentang ekonomi yang berkah di acara HIPMI di Jakarta. Sama Pas Pampres saya dikasih waktu 7 menit. Gus, ini waktunya mepet, Gus minta ceramah 7 menit. Oke. Ceramah 7 menit saya dibayar 150 juta. Lah neng Ketapan rame. Patriot proklamasi berkorban sedia untukmu. Jadi ada 4 hal yang kemudian 4 sahabat ini mempunyai kelebihan masing-masing. Salah satu sahabat yang kemudian mencolok dalam segi kekayaan dan kedermawanannya itu adalah Sayyidina Utsman. Nah ternyata Bapak Ibu, Utsman itu orang yang rajin puasa. Nah, Utsman ini memaknai hijrah apa? Al-hijratu farraqat bainal haqqi wal batil. Hijrah itu adalah kemampuan kita memanage dan bisa membedakan mana yang hak, mana yang batil. Endi perkara sing elek, endi perkara sing apik. Mana yang haram, mana yang halal. Maka kenapa kemudian dikatakan al halalu bayyinun wal haramu bayyinun. Yang halal itu jelas, yang haram itu jelas. Saya dari awal tuh mendesain hidup saya apa? Jangan sampai melakukan perkara yang haram. Bahkan yang dikira makruh pun kalau bisa tidak saya lakukan. Contoh, sampai hari ini mungkin saya salah satu orang NU yang tidak merokok. Alasannya dulu sederhana. Abah saya bilang begini sama saya, Lin, umpama sesuk kowe dadi kiai, Abah minta kamu nggak merokok ya. Padahal abah saya ini perokok berat. Bapak saya itu kalau merokok nggak pernah berhenti. Karena beliau sudah sepuh, saya pulang saya bawakan buku bahaya merokok. Subhanallah, bapak saya langsung berhenti membaca. Saya mau tanya mbak-mbak, kalau cari suami seneng yang merokok apa tidak? Gus Miftah. Saya yakin orang merokok itu tidak bisa tua. Karena masih muda sudah mati. Langsung rokoknya dipateni. Orang merokok itu
ditakuti sama maling, ditakuti sama anjing. Kenapa? Karena batuknya nggak pernah berhenti. Tapi orang rokok ini luar biasa, banser ini luar biasa. Tapi saya pesan satu sama banser. Kamu jadi banser perutnya jangan besar-besar. Langsung ditarik napas. Kenapa saya katakan seperti itu? Karena ada penelitian di rumah sakit. Cowok itu kalau perutnya besar biasanya manuke cilik. Lo beneran gitu. Pak Kapolsek, ojo gede-gede wetengmu Pak Kapolsek. Katoke wetenge gede, katoke dibuka isine mung kaya pentil. Banser. Saya itu cinta kalau sama banser. Maka saya selalu bilang, saya besok masuk surga ini dikawal sama banser. Banser itu kan tugasnya survei lokasi. Jadi sebelum kiai masuk surga, surganya disurvei sama banser. Ya kan? Begitu surganya siap, kiainya masuk, bansernya keluar lagi. Makanya mbak-mbak kalau menikah dengan banser. Kenapa? Jelas kiai saja dijaga, apalagi hatimu. Ya. Abah saya bilang begini, abah ki ngerokok nak, kakak saya ngerokok, adik saya ngerokok, bapak saya ngerokok. Tapi saya enggak ngerokok. Gara-gara abah saya bilang begitu. Kowe sesuk lak dadi kiai aja ngerokok. Lah napa, Bah? Iki pesannya abah ya. Ini pesannya abah saya ke saya. Saya tidak nyindir Pak Kiai yang lain. Abah saya bilang begini, kowe iki lak ngerokok, ndadekke awakmu tomak. Tomak niku napa? Ngarep-ngarep. Kalau kamu ngerokok, besok kamu ada tamu datang, pasti kamu mikir le, iki kira-kira tamune nggawa rokok apa ora. Jamaahnya tahu kiainya ngerokok, mau sowan yo mikir, Gus Miftah rokoke apa. Jadi kiainya tomak, jamaahnya dadi ra kepenak. Padahal saya lihat huruf tomak itu 3 huruf nggak ada yang bener. Tok bokongnya gede, awake cilik. Mem dase gede, sikile cilik. Yang paling menjijikkan ain, cangkeme ombo wetenge gede. Lah pejabat-pejabat yang korup itu rata-rata ya tomak. Mila tak kandhani Pak Lurah kene, sapa Lurah kene iki? Pak Lurah. Seneng mboten Pak Lurah jamaah pengajian ngeten iki? Seneng ya seneng tapi ya urun. Alhamdulillah Pak Lurah donatur. Lurah langsung bisik-bisik karo samping kiai ini asu. Semoga Pak Lurah panjang umur. Jadi wong sak donya mati Pak Lurah urip dhewe. Nah biasa ini Pak Lurah, orang-orang pejabat yang korup itu rata-rata berangkat dari tomak yang berlebihan. Makanya di kejaksaan itu kebetulan Pak Jaksa Agung itu kawan saya dekat. Kok Diono Lurah kecekel polisi itu biasanya penyakitnya satu, nguntal dana desa. Enggak dongake lurah yang mriki selamat nggih, amin. Kok kowe tepuk tangan ngopo to iki? Lah kok malah tepuk tangan iki lho. Mun 3 periode luar biasa, berarti lurah HP ini. Insya Allah ra korupsi, bukti ini tetap kuru. Entak sawang-sawang Pak Lurah kok kayak Pak Tile. Los ra rewel ini. Jarene Pak Lurah kok geding aku. Piye to ki? Nah. Jadi kula niku mboten ngerokok sebab niku Pak Wabub. Wong kanca kula nang pondok niku ngerokok kabeh kok. Alhamdulillah kula iso njaga sampai sekarang.
Lah jenengan mesti lah umpama kula gelem ngerokok mesti kula ora bakal tuku rokok. Kula niku ben dinten yang minta jadwal ngaji itu 500 permintaan. Baik yang WA maupun yang datang ke pondok. Mang bayangke sedina 500 permintaan. Kula teko teng Taman Rame lak mergo mesake. Iya, karena cinta. Cintaku padamu seperti air kencing di dalam kolam renang. Maksudnya apa? Wujudnya tidak nampak tapi hangatnya bisa dirasakan. Nggak percaya jajalan. Nah, farraqat bainal haq wal batil. Orang yang mampu membedakan mana yang hak, mana yang batil. Karena nyuwun sewu, sing hak niku jelas, bayin. Sing batil ya jelas. Hukum niku lak mung loro to, antara oleh karo ra entuk. Mung niku tok mawon. Apik elek. Boleh enggak boleh. Makanya kemudian untuk membuat itu supaya dipahami oleh manusia, digawe peraturan. Mila wadalu wonten Nganjuk kula aturke. Saya pas di Bali itu ketemu cewek bule. Suami istri pacaran kula mboten paham. Dia lagi sumur, susu berjemur. Lah ning Bali lah ngerti ki mbak mongko tangan tok ngoten niku. Kok Gus Miftah ngerti? Lah ning ngarep mataku, Cik. Makanya saya tutupi mata saya dengan kacamata hitam. Supaya apa? Supaya kalau ngelirik tidak kelihatan. Ini orang bule ini Pak Bu, itu tahu saya. Karena kebetulan saya dulu beberapa kali mengislamkan orang Australia. Salah satunya dari Canberra, Antonio Sekodori. Saya itu bersyukur. Saya orang yang tidak alim tapi oleh Allah dikasih kelebihan untuk banyak mengislamkan orang. Sudah hampir 200 orang masuk Islam gara-gara saya. Artis ada Deddy Corbuzier, ada Nania Idol, Nania Yusuf Idol. Nania ini orang Kediri 9 tahun murtad, ketemu saya alhamdulillah kembali ke Islam. Kemudian DJ Katy Butterfly dari Thailand. Ini OTW Selin Evangelista. Itu juga sedang belajar Islam. Kurasa melu-melu lah ngejar Selin, bahaya. Saya itu punya pengajian artis, isinya Selin, Nagita, Aurel, dan yang terbaru idolanya Pak Wabub, Lucinta Luna. Bocah wayu le, tapi lak ngerangkul aku, cik ono busine. Iki kok ganjel apa iki aku? Saya ditanya sama bule ini. Dia mengatakan begini, Pak. Gus, saya ingin bertanya pada Anda satu hal. Kenapa agama Islam itu banyak aturannya? Perempuan nutup aurat, berjilbab, hubungan laki-laki perempuan dijaga. Kalau seneng harus menikah. Orang-orang bule itu banyak yang gak mengenal istilah pernikahan. Jadi mereka kalau seneng ya sudah kumpul. Maka kalau di Mojokerto namanya kumpul kebo. Jangan sampai di Mojokerto ada bahasa kumpul kebo. Karena kalau sampai punya anak namanya gudel. Jadi dia bilang, Islam itu terlalu banyak aturan. Sehari 5 waktu harus sholat. Perkara-perkara yang enak diharamkan. Dia bilang, apa? Alkohol, mabuk itu kan enak. Kenapa diharamkan? Babi, dia tiap hari makan babi kan. Babi enak diharamkan. Kenapa? Ini kok agama didesain dengan banyak aturan, dia bilang. Jawaban saya waktu itu adalah, I am sorry, Mrs. Saya bilang, kenapa Islam itu banyak aturannya? Agama didesain banyak aturannya. Karena manusia banyak maunya. Mergo menungso niku akeh karepe. Mergo akeh karepe, ya digawe aturan. Contoh, cari rezeki yang halal dengan cara halal. Lah itu didesain. Maka kemudian Al-Qur'an mengatakan kulu mimma fil ardi halalan thayyiba. Kowe mangano sing halal.
Tidak hanya sekedar zatnya yang halal, tapi caranya nyambut gawe ya sing halal. Itu aturan agama. Supaya apa? Supaya kemauan manusia ini ada yang ngerem. Oh saiki nyuwun sewu. Mana ada institusi yang tidak ada peraturannya? Jangankan agama, tentara duwe aturan, polisi duwe aturan, Pak Wakil Bupati lo duwe aturan. Semuanya punya aturan. Lah aturan itu dilakukan untuk menegakkan peraturan, untuk menegakkan supaya kita menjadi orang yang baik. Polisi melanggar aturan, ya ditangkap karo polisi. Makanya jangan kaget kalau ada polisi nembak polisi di rumah polisi, ditangkap sama polisi, diperiksa karo polisi. Sing mumet ya ndase polisi gitu. Artinya apa? Polisi yang punya kuasa, punya senjata saja itu tetap harus tunduk kepada peraturan. Gak mungkin enggak. Tapi ya mohon maaf ya warga Mojokerto, saya himbau jangan gampang terprovokasi dengan berita-berita yang tidak bertanggung jawab. Contoh beberapa waktu yang lalu itu viral, pengendara bermotor pakai sandal jepit ditilang. Itu huwak loh, huwak. Itu hanya himbauan dari pihak kepolisian, kalau naik motor jangan pakai sandal jepit, karena kalau terjadi insiden dan kecelakaan bisa lebih berbahaya. Nah, itu bukan kok enggak ditilang enggak. Lagian Pak polisi kita dilano ibu-ibu numpak motor nganggo sandal jepit lah ditilang. Sandal jepit dijiko nggih napuki sandale polisi. Nah, semuanya diperlakukan untuk menegakkan agama. Makanya jangan kaget, hubungan laki-laki perempuan diatur dengan aturan. Yang ini di Eropa enggak ada, orang-orang bule enggak kenal. Coba kalau Anda lihat medsos saya, ada seorang perempuan cantik usia 20 tahun masuk Islam melalui saya, namanya Audur Linda dari Islandia. Anak ini lahir di luar pernikahan. Bapak ibunya enggak menikah. Islandia, Eropa. Makanya kemudian dia ngapain sih Islam kok ngatur pakai pernikahan dan lain sebagainya. Justru saya bilang pernikahan itu hadir sebagai aturan untuk memuliakan perempuan. Bahwa perempuan itu makhluk yang terhormat, tidak gampang menyentuhnya kecuali sah. Makanya Banser kalau seneng sama cewek pilihannya cuma dua, halalkan atau tinggalkan. Ojo pacaran. Gua ayane lautan kan ku seberangi, gunung kan ku daki, matamu mas. Kau cedak kowe reso marani kok. Betul Bu? Makanya taklukkan cewek bukan dengan I love you tapi dengan kobil tuh. Menikah sederhana. Contoh Mas Deddy Corbuzier, wong sugih kaya ngono, terkenalnya seperti itu. Nikah yang diundang cuma 50 orang. Orang luar cuma saya sendiri tok sebagai gurunya dia. Saya ditanya wartawan, "Kenapa Gus pernikahan Mas Deddy kok sederhana?" Iya, pernikahan itu yang penting sah bukan mewah. Yang wajib itu mahar bukan mahal. Betul Mbak? Makanya wedok ya aja matre, wong wedok sing paling murah ki mas kawine, paling apik ki mas kawine paling murah. Kowe mas kawine njaluk macam-macam, seperangkat alat sholat beserta masjid dan imamnya. Ya bangkrut. Tapi ini caranya aja salah dalil ya. Perempuan yang baik yang paling murah mas kawinnya itu dalil wong wedok, bukan dalilnya laki-laki. Kalau laki-laki menggunakan dalil ini Anda menjajah perempuan. Saya ulangi ya. Perempuan wajib mengatakan pakai hadisnya Nabi, perempuan yang paling baik adalah yang paling murah mas kawinnya. Itu bukan dalilnya laki-laki. Kalau dalilnya laki-laki, laki-laki yang baik itu adalah laki-laki yang paling banyak memberikan mahar kepada istrinya. Betul? Kenapa? Jatuh cinta itu pakai perasaan, merawatnya pakai penghasilan. Makanya cewek itu paling gak suka dengan cowok, satu omong kosong, dua otak kosong, tiga dompet kosong. Kemarin saya ditanya sama Sabrina, istrinya Dedi, "Gus, ada nggak kriteria suami jahat?" Oh ada. Siapa itu suami jahat? Suami yang mampu beli rokok untuk dirinya, tetapi tidak mampu beli skincare untuk istrinya. Santai Pak Wabub, masih awal perempuan kita muliakan, nanti akhir kita bantai. Wong wedok dilawan itu. Saya itu mencatat satu hal dari perempuan. Perempuan itu kalau disakiti nggak pernah lupa, tapi kalau menyakiti nggak pernah ingat. Itulah perempuan.
Wonge ya teko iki. Ya melu guyu. Biasanya jilbabe pink. Yang jilbabnya coklat insya Allah lebih parah. Kalau yang putih nemen kadang. Putih lemu wis. Wong-wong lemu ngono kuwi lek foto mesti miring. Set. Wedi wetenge ketok. Walah yu sawah kok weteng kabeh to yu. Aku ki seneng lah pengajian delok wong wedok ayu-ayu ora ini dirawat. Lah wong lanang lak natural. Kayak Pak Lurah lho delok. Ora perlu dandan Pak Lurah ya. Katok siji, baju siji, pala mungkin ra sempakan. Tak wong wedok delokan raine lho ya Allah. Aku mau mlebu rene tok delok gapura dicet. Bahasan nggon pengajian ana gapura mlaku. Cuman saya pesan sama ibu-ibu, mbak-mbak, Nduk, Bu, Mbak, please rawatlah wajahmu tapi jangan lupa rawat kakimu. Makanya ada istilah buah belimbing, buah pisang, wajahnya glowing, kakinya belang-belang. Menjijikkan. Ketake wonge wayu, tungkae meletek-meletek. Ya, pembantaian perempuan kita mulai. Ini loh. Perempuan mulia terhormat. Makanya untuk mendekatinya pakai coro. Mahar itu diberlakukan bukan untuk membeli perempuan. Maka orang juga harus paham. Jangan apa? Jangan tolong jaga perasaan istrimu ya para laki-laki. Kenapa? Karena gajimu tidak bisa membayar perasaan wanita. Hargai perasaan wanita. Maka saya selalu bilang, hargai wanita berapapun harganya. Betul kok kepiye. Ini aturan ditegakkan seperti itu. Demikian juga dengan yang lainnya. Maka kenapa kemudian dalam syariat dimunculkan istilah takwa? Napa niku takwa, Bu? Kalau Pak Lurah jelas takwa, takut istri tua. Oh, takwa ki tahu. Takwa. Kalau saya Pak Lurah, Pak Wakil Bupati ini istiqomah. Ikatan suami takut istri ketika di rumah. Maunya Fatimah, istri 4 satu rumah. Tapi alhamdulillah saya tipe suami yang setia. Karena saya punya prinsip lelaki yang hebat bukan lelaki yang mencintai banyak wanita, tetapi mencintai satu wanita dengan banyak cara. Kenapa saya ngomong seperti itu? Karena direkam kamera. Konangan bojoku mudar aku itu. Istri saya bilang kok, Abah saya siap dimadu. Oke, syaratnya asalkan Abah mau diracun matamu. Kalau Pak Lurah tanya madu sama saya ahlinya madu Pak Lurah. Saya bisa membedakan madu yang asli sama yang palsu. Madu taruh di atas meja, dirubung semut palsu, berarti mengandung gula. Madu taruh botol dikocok-kocok, dia goyang palsu berarti mengandung air. Madu bawa pulang, istri marah asli. Jajalan Pak Lurah, jajalan. Paling ketok manung. Ndi Bu Lurah? Oh, Bu Lurah. Lurah elek kok bojone ayu ya. Kuwi berarti pintere Pak Lurah, gobloke Bu Lurah.
Lurahe batin dancuk. Ndelok sing wedok alhamdulillah, sing lanang innalillah. Pintere Pak Lurah. Tapi memang teorinya anak Nabi Ibrahim lah ngono lho. Anak Nabi Ibrahim itu kan kawin silang. Yang terjadi apa? Lak sing lanang rupane elek, sing wedok ayu. Lak sing lanang ganteng, sing wedok elek. Mila bocah-bocah iki sing rupane elek tak dengake le. Moga-moga bojomu remuk. Ayo selawatan dhisik ya. Ayo. Ini mau ada kotak infak gak panitia? Sudah. Sudah, ya tidak usah. Ayo selawatan nih. Minta lagu apa? Ibu-ibu. Joko Tingkir. Kowe iki ngundang Gus Miftah apa Cak Percil? Joko Tingkir ngombe dawet, sing tak pikir mau nganggo cawet. Semarang kaline budhek sing disayang matane. Onde-onde wijene 5, lambe ndomble dicokot tumo. Tuku bawang kleru mrica kebacut sayang mung dianggep. Joko Tingkir. Tapi dengan selawat dan dengan syair yang berbeda. Nulis nyekel kopling kleru rating ra iso nyanding mergo kalah glowing. Los rarewel. Shallu ala Nabi Muhammad. Lah bojo galak kuncine apa? Lah bojo galak kuncine apa? Apa? Oh, lah bojo galak kuncine radi salah. Bojo galak kuncine tawakal lan sabar. Sabar niku mboten wonten watese, soalé sing duwe wates mung Kulon Progo. Di vokalis iki. Ibuke vokalis. Kok enggak meyakinkan? Oh. Ternyata ibunya MC, Master of Contong. Salatullah salamullah ala toha Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Ala Yasin Habibillah. Sarang-sarang. Salatullah salamullah ala toha Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Ala Yasin Habibillah. Sederek kita sedaya jaler estrian lan tuwa, mumpung urip padha ilinga, golek sangu go sangu lunga, go sangu lunga. Salatullah salamullah ala toha Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Ala Yasin Habibillah. Ilingono yen bakal ketimbalan, timbalane ora kena wakilan. Timbalane Kang Maha Kuwasa, ora gelem mesti dipaksa. Ora gelem mesti dipaksa. Salatullah salamullah ala toha Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Ala
wis budal ora kena muling tumpakane kereta Jawa roda papat rupa manungsa roda papat rupa manungsa salatullah salamullah ala toha rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah ala yasin habibillah jujukane ing mlebu guwa nirana lawangi turu dhewe ra ana kancane tanpa bantal tanpa keloso tanpa bantal tanpa keloso salatullah salamullah ala toha rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah ala yasin habibillah yen wis mati bondo ra melu bojo ayu wis ana sing nemu sing ning kubur rasane lara anak bojo ra tau ndonga anak bojo ra tau ndonga salatullah salamullah ala toha rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah ala yasin habibillah bocah cilik dimulang ngaji sesuk gedhe dadi kiai urip pisan aja mung dolanan ayo sregep derek pengajian ayo sregep derek pengajian salatullah salamullah ala toha rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah ala yasin habibillah sallu ala nabi ipet-ipet gorengan kopi menengah ya wis kendang tok wis kendang tok apa jenenge kuwi apa jenenge udu kendang tipung bila tabuh dhewe unine mesti entek dite ipet-ipet gorengan kopi diseret sapi amit-amit ibu saiki taline kotang model dijemiten cah nom-nom dah nom-nom pinter nakal ipet-ipet gorengan kopi diseret sapi amit-amit arek saiki durung ijab wis wani ya wis sok gaya ingat laki-laki lah seneng rapi ingat perempuan itu suci seperti sajadah kenapa? Karena di atasnya lah laki-laki bisa beribadah Sallu ala Nabi Muhammad. Niku nggih. Farraqat bainal haqqi wal batil. Digawe aturan. Aturane takwa. Kae ngopo kae? Malah rebutan apa? Cie aku dikei kembang cie. Kok yang nganter kamu bukan dia? Makasih Mbak. Makasih Mbak. YTC yang tercinta. Iya.
Resiko dadi wong ganteng ya Allah. Sunggel ambal warsa kagem Gus Miftah ke-14. Oh 41. 41 kok gantenge kaya ngene ya Allah. Ya tak santet meteng loh kan. Shallu ala Nabi Muhammad. Nah, pengertian takwa cara pesantren sing paling gampang niku napa? Imtisalu awamirillah wajtinabu nawahi. Endi ana perkara perintah wajib mok lakoni, endi ana perkara larangan wajib mok tinggalno. Mong niku mawon. Sing apik lakoni, sing elek tinggal. Lah, wong sing bakal selamat donya akhirat mung kuwi. Ning donya umpamane. Perkara sing elek dilanggar, yo cekel polisi. Umpamane narkoba haram baik secara agama maupun undang-undang kepolisian. Mok lakoni cekel polisi. Sehingga nyuwun sewu. Maksud saya hidup ini kita buat mudah mawon ngoten, aja digawe susah. Itulah dulu ketika saya ngaji di Belanda ditanya sama wartawan, saya melihat karakternya Gus Miftah ini kok berbeda dengan kiai yang lain. Kenapa? Mas wartawan. Anda itu selalu hadir di sebuah tempat dan ruang waktu yang orang lain tidak masuk. Klub malam, lokalisasi, bocah-bocah nakal. Kula niku ngaji teng Doli tahun 2002. Teng Sarkem tahun 2000. Ning Buyangan tahun 2005. Mojokerto ora ono ya? Ora ono. Lah Mojokerto ora ono. Lah Mojokerto alhamdulillah enggak ada prostitusi. Onone wong tuku. Ini kemudian menarik perhatian teman-teman wartawan di Eropa. Awakmu ngerti le? Mbak-mbak bagian keke pekerjaannya apa? Dodol kroto. Kroto niku pakan manuk. Mana sapa? Manukmu. Jadi mengke dalu ibu-ibu kondur malam Jumat besok matur karo bojone sing apik. Pak, punapa dalu menika panjenengan ngersake dahar kroto. Ono. Sing lanang-lanang ya ngono, mulih bengok-bengok. Kroto. Mana perkara yang baik ditinggalkan, yang jelek ditinggalkan. Ternyata ini kemudian saya baca dalam satu hadis lebih detail daripada apa yang disampaikan oleh Utsman. Kalau Utsman memberikan definisi hijrah itu farraqat bainal haqqi wal batil, mampu membedakan mana yang hak, mana yang batil. Kanjeng Nabi lebih detail. Al hijratu man hajarosu. Yang namanya hijrah itu adalah meninggalkan keburukan. Apa wae perkara elek kamu tinggalkan, itulah hijrah. Kamang mawon, Pak. Ibu nyuwun sewu. Wani karo bojone niku apik napa elek? Elek ta? Tapi jenengan kadang-kadang wani mboten kali bojone. Wani. Rapimnas TNI Polri Pak Jokowi ngomong apa? Pak Polisi, Pak Tentara. Presiden memberikan amanat. Tolong para anggota TNI Polri awasi WA grup para istri. Jangan sampai ngundang ustadz radikal. Jangan sampai suaminya aparat negara, istrinya melawan negara. Coba Anda lihat, itu amanat presiden. Saya ketemu Pak Mensesnek, Mas Praktik. Perintah presiden keren, Pak Menteri. Apa Gus? Awasi WA grup para istri, awasi HP para istri. Pertanyaannya, emangnya wani wong lanang ngawasi HP ni wong wedok? Sing ngono wong wedok ngawasi HP ni wong lanang. Ora mungkin Pak Lurah ndelok HP ni Bu Lurah, ana Bu Lurah ngutek-ngutek HP ni Pak Lurah. Bojoku Tapi mboten, kalau saya sama istri tegas Mas. Saya dari awal mengatakan sama istri, lanang imam, perempuan makmum. Dan sebagai imam, saya mengharamkan istri saya untuk membuka HP saya. Manut. Arep buka HP, haram. Wong lanang niku lah imam, wong wedok
Makmum. Sanggon-gon jenenge imam kuwi ngatur makmum diatur. Tapi lucune wong trawas malah rata-rata makmum ngatur imam. Wonge ya teko iki. Ya melu guyu. Jilbabe ya ireng. Oh bulurah. Tapi gak apa-apa Pak Lurah. Pengalaman sejarah ini mesti wong lanang. Kayak iki ngopo ta iki? Hah? Dodol ya dodol tapi cangkeme ra cerewet. Kenapa masih bakul kerutuk? Tapi ra apa-apa Pak Lurah. Sejarah itu mencatat orang-orang hebat rata-rata wedi karo wong wedok. Bahkan jalur kewalian itu ada. Jalur kewalian dari takut dengan istri. Itu walinya Umar bin Khattab. Umar bin Khattab pilih. Kuwi setan demit jin iblis wedi karo Umar. Tapi Umar ya wedi karo bojone. Mila bapak-bapak kalah karo bojone wedi karo bojone. Kula yakin. Ketoke bojomu iki keturunane iblis gitu. Ya jilbabe ya pink gitu. Maka kalau bapak-bapak punya istri jahat, istri galak, itu kemungkinan dua hal. Kemungkinan pertama, Anda akan diangkat menjadi walinya Allah. Amin. Kemungkinan kedua, tanda-tanda stroke. Bu, kalau tak takon, ibu-ibu pilih mana? Suaminya nikah lagi apa stroke? Milih bojo rabi menen apa stroke? Sallu ala Nabi Muhammad. Neng Al-Quran itu ada 4 macam tipe keluarga. Tolong tiang rawas milih sing pundi. Kula pengen ngerti. Nomor 1 tipe keluargane Nabi Nuh. Ciri-cirine sing lanang soleh, sing wedok nakal. Nomor 2 tipe keluargane Fir'aun. Sing lanang nakal, sing wedok solehah. Siti Asyah itu solehah. 3 tipe keluarga Abu Lahab. Suaminya nakal, sing wedok nakal. 4 tipe keluarga Ibrahim. Suaminya soleh, istrinya solehah. Ibu-ibu terawas pilih mana? Nuh, Fir'aun, Abu Lahab, nopo Ibrahim. Subhanallah. Dan Anda tahu Ibrahim istrinya 2. Mudara. Langsung bulurah bengok ras itu Ibrahim Fir'aun yo rapopo. Al-hijratu man hajar rasul. Sing jenenge hijrah niku ninggalke keburukan. Maka kemudian ayatnya menika wonten surat Al-Hasyr, ya ayyuhalladzina amanu ittaqullah wal tanzur nafsum ma qaddamat li ghad. Siji, evaluasi tahun baru ini. Supaya kamu bisa meninggalkan keburukan, ittaqullah. Wabeh kon nambahi takwane. Nambahi wedine marang pangeran. Carane pripun? Lebih memperbanyak kajian, pengajian, ketemu karo ulama lan kiai. Njogo ati. Mila wonten kitab Wasiatul Mustafa. Menika enten hadis urine ngeten. Idza madha alal mar'i arba'una yauman. Ketika seseorang melewati 40 hari. Walam yujalisul ulama. Selama 40 hari itu dia belum pernah ketemu dengan ulama. Orang nekani pengajian, iling-ilingan pengajian. Qasat qalbuhu, maka hatinya akan menjadi keras. Wajasaro alal kabair dan berpotensi melakukan dosa besar. Jadi pesen kula teng tiyang terawas, ojo nganti selama 40 hari kamu belas gak ketemu dengan kiai. Minimal ngrungokke ngaji, derek pengajian. Ning mojo ketelak kata kiai. Kula sering kepanggih kali Kiai Asep. Supaya napa?
Soalnya jelas, Kanjeng Nabi dawuh 40 dina awakmu ora ketemu kiai, atimu atos. Mila Pak, lah bojomu atos atine jangan-jangan ora tau mok jak ngaji. Ngopo kowe ora ngejak ngaji bojomu mergo kowe janjian karo Siti. Mila bojone diajak ngaji. Lah diajak ngaji atine tetep atos. Gowo kon ruqyah karo kiai. Ibu-ibu. Mila napa? Iki hebate wong Jawa Pak Wabu. Kula otak-atik ketemu jawaban. Kenapa Kanjeng Nabi itu mengatakan 40 hari? Kemudian wong Jawa niku gawe pengajian jenenge lapanan. Cobi mang delok, rutinan teng pondok-pondok gede. Niku biasanya 8 dino. Selapan niku pirang dino? Berapa? 35 apa 36? Ora 30 kowe cara ngerti Jawa kowe. 8 kok 30 tok yo ora kok. Weton ki ana pira? Weton niku pira? 5. Iki modern iki. Oh, iki modern kira ngomong kok weden. Pantesan rupane kaya bandoso. Tapi modern itu di kampung termasuk apa? Termasuk persan yang apa? Most important. Wong sing paling penting ning kampung iki modern. Tenan Pak, dari urusan hidup sampai mati niku modern tak kandhani. Mila lah tak delok kan mau nyekel rokok, ketoke barana wong mati kita. Tapi lah awake dhewe iki duwe mantu modern kadang-kadang disio-sio. Lah duwe mantu polisi tentara buang, mantumu sapa? Polisi. Mantu sapa? Tentara. Mantumu sapa? Modern. Polisi niku penting, modern ra kalah penting lho. Polisi mati sing bungkus sapa? Polisi mati. Tentara mati sing bungkus sapa? Modern. Banser mati sing bungkus sapa? Modern. Modern mati bungkus dhewe. Dongake mudine mlebu surga dhisik dhewe. Amin. Mangkat bar salat maghrib. Tapi saya yakin Pak Mudin menika tiyang sae. Maka saya berwasiat tolong jangan dikubur sebelum mati. Konangan mudine. Hajar Rasul mulai ditinggal kita nanti dengan takwa, nambahi takwa. Kemudian yang kedua apa? Wal tangdur nafsu makodamat ligot. Sangumu apa? Melo ketemu kiai, nambahi takwa nih. Kula mbiyen cek cilik niku kali bapak kula disuwan-suwanke kiai. Salah satu kiai sing kula sowani mbiyen Mbah Yasin Blitar. Kula umur 5 tahun. Mbah Yasin mudhun saka panggung. Mbah Yasin sepuh-sepuh ngertos nggih Mbah Yasin. Niku macan panggunge Jawa Timur. Zaman sakmono. Mbah Yasin mudhun panggung niku ndas kula dicekel. Ngomong beliau ngendikan kali bapak kula. Pak Mur, bapak kula namanya Muhammad Muradi. Pak Mur, sesuk anakmu iki cangkeme dadi. Dadi kula niku umur 5 tahun wis dicangkem-cangkemke karo Mbah Yasin. Kowe pengen dadi apa ora? Arep tak cangkem-cangkemke ngene. Soalnya ini mau jangan sampai 40 hari belas gak ketemu kiai. Maka disiasati kalau kiai dari pengajian lapanan itu 36 hari sehingga sebelum 40 hari jenengan harus ketemu karo kiai. Rahasianya niku Pak. Mila Pak Lurah, wargamu. Suan. Tenan niku. Wal tangdur nafsu makodamat niku. Temen loro sangumu apa? Lah suronan niki dibuat supaya jenengan duwe sangu. Soalnya napa? Awake dhewe niki sibuk golek sangu ning alam donya, tapi lali sangu ning akhirat. Lah, piye carane sangu donya niku iso nggih tuku akhirat? Kula takoni karo wong sugih. Kula niku duwe kanca sebulan penghasilane niku nyuwun 20 miliar. Niku dereng kathah.
MS Glo niku sebulan niku pemasukannya 600 miliar. Kula niku duwe kanca sugih niku kata alhamdulillah kula mboten tomat. Soalnya kula dhewe nyuwun sewu, wegah diremehke wong hanya gara-gara uang. Pertanyaannya ngene Mbak Mudin, kenapa artis-artis kita ajak ngaji manut? Karena saya enggak mau diremehkan di hadapan mereka hanya gara-gara uang. Dijogo. Kalau gara-gara atribut yang kita gunakan, dakwah dan Islam itu dihinakan, maka menggunakan atribut mahal hukumnya wajib. Mila yo kiai niku beda-beda. Ana sing kiai keren kaya kula, ana kiai desa kaya Mbak Mudin. Ya beda-beda. Kula kon ngurusi wong mati kaya Mbak Mudin. Ya ora sabar, kok gak juli mayite iki terus. Mila ana kaya Mbak Mudin. Mila kula sering matur to, Allah niku nekdir kiai niku dengan kelebihan masing-masing. Maka jenengan duwe anak, rasa khawatir sesuk anake dadi kiai. Kula ngomong wae kali matur kali Kiai Dah Ploso, kali Gus Kausar. Gus Kausar ngendikan ngeten. Kudu ana kiai keren kaya Gus Miftah. Soale napa? Santri-santri niku ben duwe idola. Aku sok pengen dadi kaya Gus Miftah. Kesannya jangan sampai mondok iki mung dadi moden. Loh, tapi modern ki penting ngono lho, most important ngono lho, penting iki. Tak ewangi Den ngono. Lho tenan Pak, supaya anak-anak jenengan sesuk kula mondok duwe harapan dadi kiai keren. Kula mbiyen nyuwun sewu tampil di Jakarta sama artis dangdut. Panitia udah enggak berani menghargai kiai regane di bawah penyanyi dangdut. Lah nyuwun sewu penyanyi dangdut goyang-goyang goyang dong brand goyang ngono dibayar larang kok. Mosok kiai ora. Murah ki lak mau ning trawas tok. Malah kalau ke ikhlas Gus. Aku kiai kok mau ajari iki lho. Lucu wong kae. Mbok sing ikhlas Gus. Ikhlas niku kaya keset. Dijak-ijak tetep welcome. Mila sing paling ikhlas Mbah Mudin. Dijak-ijak sak Mudinono. Coba Allah niku adil menciptakan kiai dengan berbagai model. Mila tak pikir-pikir ya lumrah wong kiai niku waris Kanjeng Nabi kok. Nabi niku lak 144.000. Modale macam-macam. Ono nabi dadi raja, Daud. Begitu mudhun ono kiai sing oleh warisan Nabi Daud, kiai dadi presiden, Gus Dur. Dadi wakil presiden, Kiai Ma'ruf. Niku warisan Nabi Daud. Ono kiai sugih, nyuwun sewu, ono nabi sugih. Sapa nabi paling sugih? Sulaiman. Begitu mudhun ono kiai sugih, Kiai Asep. Sugih to. Ono nabi gagah, sapa le nabi paling gagah? Musa. Begitu mudhun ono Gus Maksum. Gagah pagar Nusa niku. Ono nabi pinter, sinten? Nabi Khidir, Nabi Ilyas. Begitu mudhun kiai pinter, Kiai Said, Gus Baha, Gus Koyum, pinter-pinter. Ono nabi kere, sinten? Isa. Begitu mudhun mudine wong kene, pamane umpamane lho Pak Mudin, umpamane. Supaya mereka juga mikir kamu. Wis muga-muga Mudine bojone ayu. Ayu tak? Lah ana. Ya wis mulai muga-muga bojone langsung meteng. Kembar 15. Wis beda-beda. Ana nabi ganteng, sinten Yusuf. Begitu mudhun ana kiai ganteng, sinten? Matur nuwun. Saya ditanya begini sama orang kaya ini. Gus, bisa enggak uang itu membeli surga? Kulo jawab iso. Sugih niku iso ngituku surga. Buktine napa? Selama uangnya itu digunakan untuk hal-hal yang hak, nggih nyantuni bocah yatim, nggih bangun masjid, nggih ngurusi pesantren, nggih nyangoni Mbah Mudin, tak belani daripada mulai aku diperang mutu. Niku iso nggih nuku. Mila kalau saya sendiri selalu mengatakan motivasi jamaah, kudu sugih, Pak.
Mila kok ana pujian ning masjid niku sing paling kula gething niku napa? Rugi donya ora dadi apa-apa, rugi akhirat bakal cilaka. Lah, sapa sing kandha rugi donya ora dadi apa-apa? Nyatane wong lanang kok bojone ayu iki biasane mergo duwe duit kok. Nggih napa mboten? Lho jajal, ana wong wedok biasa-biasa, dirabi karo wong sugih, dandani 3 bulan yo ayu. Jajal ana wong wedok ayu, dirabi karo wong kere, 3 bulan alah tungkae mlethek-mlethek kabeh tak kandhani. Ki mlakune wis akeh bertandur bar macam-macam. Lho. Bukan kok menjadi orang miskin itu aib, bukan. Wallah mboten. Kanjeng Nabi niku sayang karo wong miskin. Tapi saya meyakini uang itu akan lebih bermanfaat ketika dipegang oleh orang kaya daripada dipegang oleh orang baik dibandingkan orang nakal. Jajal Bu, Pak. Lah politik dikuasai orang baik pasti akan membawa kebaikan. Duwe lurah, lurahe api. Podo duit kalau dipegang oleh orang baik akan banyak maslahat. Oh, sesuk pengajian ning Kebon Rame nggih. Aku wong sugih nyumbang, soalé wong sugih wong apik. Jajal lak sing sugih niku wong elek. Duitmu ke nggih apa golek purel. Iki lho, sing gawene golek purel cengengesan iki lho kandhani kok enak. Kan aku kiyaine purel. Jadi Mbak Mudin, untung aku kere rakwat tuku purel jadi. Ini menjadi resolusi. Ono santunan, ya ayo nyantuni. Berarti lah duwite wong sugih niku sing tuku surga. Mung kula pesen nggih. Saya enggak tahu apa yang terjadi tadi sebelum saya datang. Mung kula pesen, delala sing kula aturke niku kok padha kali sing didhawuhke Kiai Anwar kala wingi. Lirboyo. Kula niku mboten sepakat Bapak Ibu panitia. Kula seneng jenengan gawe acara santunan anak yatim. Tapi kula pesen malih siji. Bocah yatim ki ora usah mau undang ning panggung. Ora usah mau tonton-tonton ke wong. Carane pripun? Panitia gawe pengajian ngoten iki, anak yatim yang mau kita santuni mendingan kita sowani. Teng daleme. Dilungke. Aja mau unggahke ning panggung. Nyuwun sewu kadang-kadang. Entuke sumbangan rasa piro, tapi ini akan memantik otaknya ini terkenang terus. Aku biyen disantuni wong. Satu akan menumbuhkan mental kiri. Nomor loro, gawe wirang bocah niki, Pak. Mau ngoleh duit 100.000 diwar, apalagi nang ono ibu-ibu gendong anak cilik. Dadak ngenteni diceluk siji-siji, kula mesake. Wakafil yatim hakada fil jannah, kata Nabi niku ana wakafil yatim hakada fil jannah, itu orang-orang yang menjaga kehormatan anak yatim. Tidak hanya menyantuninya. Awake dhewe nyantuni iku wis apik banget. Kanjeng Nabi remen. Tapi tentunya dengan cara yang baik. Carane pripun, Nduk? Disowani. Aja mau undang rene, mesake. Setuju napa mboten? Di mana-mana, kula niku ora trima. Rasane ati kula niku ya Allah. Kok mesake men bocah iki. Itu akan menjadi dua kemungkinan. Kemungkinan pertama, lak bocah ki mentale elek, akan menjadi mental kiri. Saben Muharram ngenteni sumbangane wong. Nomor loro, lak mentale bocah niki dadi malah drop. Soalnya napa? Seolah-olah diwirang-wirangi. Lak kula tak sowani. Dan saya tidak pernah menyebut dari dulu kalau saya bikin acara di pondok. Buka puasa, niku Mas Bagus ngerti. Lak kula ngundang bocah yatim entah 3.000. Tapi saya tidak pernah mengatakan santunan anak yatim. Buka puasa bersama sahabat kecil Gus Miftah. Dan nggak perlu diundang di panggung. Nah, niki carane wis apik. Kalau ada daerah-daerah lain tolong jangan kandhani. Apalagi hari ini nyuwun sewu. Kula niku paling ora wani gawe pondok pesantren panti asuhan. Kula ngopeni bocah yatim kathah, tapi kula ora wani. Soale nyuwun sewu. Sing jenenge pondok pesantren itu seharusnya bertanggung jawab dengan anak yatim. Tapi hari ini rata-rata nyuwun sewu anak yatim ditumpuk ning pondok dadi bahan proposal nggih njaluk ngalor ngidul. Dipikir-pikir nih. Kadang-kadang duitnya wis numpuk, orang nggih ngopeni bocah yatim, malah tukoke mobil nggih pengasuhe. Sampai diturusi panti asuhan Al-Dremisi.
Sing jenenge yatiman iku kudune pengasuh ngopeni anak yatim apa anak yatim ngopeni pengasuh? Pengasuh ngopeni anak yatim, tapi saiki kebanyakan anak yatim malah ngopeni pengasuh. Kula niku ngundang teng pondok, kula ajak doa bersama. Bocah sing tak sangoni 500.000. Dugi pondok niku amplope dijaluk karo pengasuhe. Alasane macem-macem. Nah, mila nyuwun sewu, tidak hanya anak yatim, ibu-ibu tolong juga jaga mental anak. Awak mungkin ngajari anak mental kere kok. Begitu bodoh, dulure mulai saka Jakarta. Ibune ngomyang, kono le njaluk sangu ning ommu. Begitu duitnya wis ngumpul, dihapusi karo mbokne, kene le tak simpenke. Itulah pertama kali anak punya pengalaman penipuan investasi bodoh. Sapa sing nipu mbokne. Alasane gitu ku susu lah. Apa lah. Alasane kebutuhan lah. Kowe iki kudune nyukupi butuhe anakmu, anakmu ora nyukupi butuhmu. Wong lemu ngeyel. Ya Rasulullah. Rasulullah kalamana ya Habibullah sangel wong kene ngono ki malah bengok ame diketemu nang malah ya Rasulullah ya Rasulullah Muhammad ibni Abdillah Muhammad ibni Abdillah Muhammad ibni Abdillah Muhammad ibni Abdillah. Mila lak kula ditakoni, napa kiai niku wajibe dicontoh ora? Kiai niku kewajibane mboten dicontoh, Pak. Jenengan nyontoh kiai dalam hal napa? Kiai niku kewajibane ngejak umat nyontoh Kanjeng Nabi. Soale Kanjeng Nabi niku contoh sing komplit. Kanjeng Nabi tau dadi wong sugih, Kanjeng Nabi tau dadi wong kere. Kanjeng Nabi tau dadi rakyat, Kanjeng Nabi dadi presiden. Kanjeng Nabi dadi petani, Kanjeng Nabi dadi pedagang. Jenengan nyontoh sing paling komplit niku nyontoh Kanjeng Nabi. Lah, prilakune pas jenengan kere, nyontoh maca hadis pas Kanjeng Nabi kere. Pas jenengan sugih, contonan Kanjeng Nabi ketika sugih, perilakunya menggunakan hartanya. Piye ra sugih, Kang? Kanjeng Nabi niku rabi mas kawine 20 ekor unta. Lah sak unta niku regane 50 juta, Bu. Berarti mas kawine Kanjeng Nabi pinten? 1 miliar. 20 ekor unta. Padha Gus Muntambian rabi mas kawine 20 ekor tengu. Lah aku mbiyen kere kuadrat sih. Alhamdulillah lek kula yakin. Bocah-bocah banter tak kandhani, sira rabi mergo jomblo, mergo ora ndek dhuwit santai lho. Orang menikah itu membukakan dua jalan. Satu jalan rezeki, nomor dua jalan barokah goblok bayi lho. Barokah kok bayi. Angel wong kene iki. Satu jalan rezeki, dua jalan bayi. Kok keting aku. Artinya apa? Contoh sing paling konkret itu ya Kanjeng Nabi, termasuk bagaimana Kanjeng Nabi ngopeni bocah yatim dengan menggunakan harta yang dimilikinya tanpa harus mirang-mirangke bocah yatim. Kecangkeme ngopo meneh? Napa disiram? Oh ta cilik nguyuh. Alhamdulillah. Kula wingi ning hotel niku kleru, Bapak Bu. Ning toilet, kula mlebu toilete wong wedok. Tapi pas ana wong.
Begitu metu baru ketemu wong wedok. Seneni karo wong wedok. Pak, Anda tahu nggak? Ini untuk perempuan. Ini untuk toilet itu. Ini untuk perempuan. Tak jawab. Pulau jawab. Ini juga untuk perempuan. Untuk perempuan. Lagu mau kalah aku kok. Lagu mau kalah. Lah kalah kan aku wirang. Lah kalah kan aku wirang. Lah kula diseneni ya, Pak. Kalau enggak ini untuk perempuan. Alah Bu, ini juga untuk perempuan. Alah Bu, ini juga untuk perempuan. Oke. Oke. Lah kula dongake, tiyang kebon rame trawas kabeh dadi wong sugih. Trawas kabeh dadi wong sugih. Tapan? Kula ngomong apa? Ya maklum murah kok. Ya maklum murah kok. Karena bagaimanapun mukmin yang kuat itu disukai Kanjeng Nabi daripada mukmin yang lemah. Termasuk kuat napane? Kuat ekonomi. Ibu-ibu nyuwun sewu, ibu-ibu nyuwun sewu. Anak-anak kita ini harus kita didik dengan mental kaya bukan mental miskin. Maka sesuk ana pengajian meneh ngoten iki nyuwun sewu nggih pesan kula. Sumbangane jenengan mung ana telu. Anda yang mana coba? Mangkana lahu ilmun sing duwe ilmu. Falyatasaddaq bi ilmihi sedekah kelawan ilmune. Mulang. Mbak Mudin iki mulang. Wa mangkana lahu malun sing duwe bondo. Falyatasaddaq bi mali sedekah kelawan bondone. Nyumbang. Wa mangkana lahu kuwatun sing duwe tenaga falyatasaddaq bi kuwatihi sedekah kelawan tenagane rewang. Pilihanmu mung telu Kang. Sing duwe ilmu mulang, sing duwe bondo nyumbang, sing duwe tenaga rewang. Aja dadi sing nomor 4, wis ora mulang, ora nyumbang, ora rewang, cangkeme cerewet. Wonge ya teko iki, wonge ya teko iki. Enten mboten sing ngoten niku? Enten mboten sing ngoten niku? Ya cuk. Cuk. Wayahe. Mbah Yaitin niku Mbah Yaitan niku cerita. Kiai liya misuh iki dosa, lak Gus Miftah ora. Lah kula ngaji teng haule Mbah Wahab Kasdillah sing ngisi acara niku Pak Presiden Jokowi, Pak Kiai Said Agil, Pak Mustamar Marzuki, kemudian Bu Khofifah, Bu Munjidah, Bupati Jombang. Sing ngaji kula. Liyane sambutan 5 menit kula ngaji 40 menit. Lah kula lak ngempet kula ngaji karo presiden ra bakal misuh. Ngaji ning pondok kula ra misuh. Begitu rampung ngaji diseneni kali Ki Hasib pengasuhe tambah berat. Gus aku gelo karo awakmu. Lah napa ki? Mosok ngaji 40 menit belas ra misuh. Lah kebejal piye? Lah jujur wae, kowe lagi kangen karo misuhku cangkem. Ora tak dongake. Muga-muga wong kene dadi wong sugih kabeh lak pengajian iso nyumbang kabeh. Amin Allahumma. Sampun jam 5:30. Kula yakin jenengan dereng salat ngasar. Nggih ta? Daripada mungkin jenengan mboten salat ngasar bahasa ndong gaya ndonga bareng-bareng mugi-mugi saged sowan melih. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad walhamdulillahirabbil alamin. Allahumma rzuqna istiqamah. Allahumma rzuqna bi ziyadatil ilmi war rizqi wal ibadah. Allahumma rzuqna ziyaratal Makkah wal Madinah. Allahumma rzuqna dzurriyyatan thayyibah. Allahumma rzuqna ahlan sakinatan mawaddatan warahmah. Allahumma rzuqna bi alfi quwwah. Allahumma rzuqna bi alfi barakah. Allahumma rzuqna bi alfi karamah. Allahumma rzuqna min ahli sunnah wal jamaah an-nahdiyah. Allahumma rzuqna bi husnil khatimah wa na'udzubika min su'il khatimah wa adkhilna jannata mal abrar ya azizu ya ghafar ya rabbal alamin walhamdulillahi rabbil alamin. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in wa lakum minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.